Chronicle nihna bung 34. Juda kumpipa Josia. Josia in vai a hawm pat tungin kum 8 a upa ahi. Jerusalem ah kum 31 vai a hawm hi. Toupa mitmuhin thil hoih a hih zel a, a pu David lampi a zui a, taklam ah hiam veilam ah hiam a pialsan kei hi. Josia in milim biakna a dou. Kum 8 a vaihawm kum naupang tak ahih lai a kipan himin a pu David Pathian a zong pan a, kum 12 a vaihawm kumin Juda gam leh Jerusalem ah mun sangte, Aserte, milim bawltawmte, milim suntawmte a hihbei a, Baal maitamte a mitmuhin a chimsak ua, huai sanga sangzaw milimte a phuk a, Aserte, milim bawltawmte, milim suntawmte a hihkham vek a, a kiang ua kithoih mite han tungah a thehzak hi. Siampu guhte a maitamte uah a hal a, Juda gam leh Jerusalem a hihsiang hi. Huchi mah bangin Manasseh, Ephraim, Simeon leh Naphtali khuate tanin a hih vek hi. Maitamte a chimsak a, Aserte, milim bawltawmte a hihkham a, Israel gam tengtenga milimte a phuk vek a, Jerusalem ah a pai nawn hi. Dan laibu muhkhiakna. Huan a vaihawm kum 18 kum a gam leh a inte hihsiang kumin Azalia tapa Saphan, kho-ukpa Manasseh, Joahaz tapa laigelhmi Joah, Toupa a Pathian in bawl hoih dingin a sawl hi. Siampu Hilkia kiangah a hoh ua, kongkhak ngak Leviten, Manasseh mite, Israel khosuak sunte, Juda mi leh Benjamin mite, Jerusalem a mite kianga kipan a na lakkhawm uh, Pathian in a hong koih uh dangka a pia uhi. Huchiin Toupa in lam mi nasemte a pia ua, Toupa in nasem miten in bawl mite leh zem mite a pia ua. Juda kumpipaten a hihsiat uh a bawl hoihna dingin suangsekte, a pehnate leh a inkam ding sing leina dingin khutsiamte leh in lam mite a pia uhi. Huchiin miten muanhuai takin na a sem ua, a heutu uh nasep ngaihtuah mite, Merari tapate laka Levi mi Johath leh Obadia, Kohath mi tapate laka mi Zekaria leh Mesulamte ahi ua, Levi mi midang ginglawm tumsiam tengteng toh a puak a puak thoh mite heutu leh na chiteng sem mite sep ding ngaihtuah mi ahi uhi. Laigelh mite, heutute, kongkhak ngak mite, Levi mite laka mi ahi uh. Huan Toupa in a hong koih uh sumte a suah uleh, siampu Hilkia in Mosi zanga a piak Toupa danbu a mukhia hi. Huchiin Hilkia in laigelh mi Saphan kiangah, Toupa in a danbu i mukhia ta uh, a chi a. Huan Hilkia in laibu Saphan a pia hi. Huan Saphan in laibu kumpipa kiangah a paipih a, na sikhaten hih dinga seh a om tengteng ahi uh. Toupa in a dangka om a bungkhia ua, heutute leh nasem mite a pia uh, chiin thu a tun hi. Laigelh mi Saphan in siampu Hilkia in laibu a hon pia, chiin kumpipa a hilh a, kumpipa ma ah a sim hi. Huan huchi a hong hi a, kumpipan dan thute a zakin a puan a bot kek hi. Kumpipan Hilkia, Saphan tapa Ahikam, Mika tapa Abdon, laigelh mi Saphan leh kumpipa sikha Asaya thu a pia hi. Kuan unla, dan thu na muhkhiak tungtang thu uah kei leh Israel leh Juda gam a mite adingin Toupa hon dotsak dih ua, i pi puten hiai dan laibu a tuang banga Toupa thu a zuih louh ziak un i tungah Toupa thangpaihna a hong om mahmah ngala, a chiin. Zawlnei Hulda thudotna. Huchiin kumpipan thu a piak mite leh Hilkia puansilh kempa, Hasra tapa, Tokhat tapa, Shalum zi zawlnei Hulda kiangah a va hoh ua, huai thu a va houpih uhi. Amah bel Jerusalem misneh a om ahi. Huan aman a kiang uah, Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, Ka kianga nou hon sawlpa hilh unla, Toupan hichiin a chi, Ngai di ua, hiai mun leh a sunga omte tungah thil hoihlou ka tungsak dinga, Juda kumpipa maah kisimkhia laibua tuang hamsia tengteng leng a khut thilhih ua hon hehsakna ding ua hon lehngatsan a, milim dangte dinga gimlim a hal ziak un hiai mun tungah ka hehna sun ahi ding, deihsak ahi kei ding, chiin. Himahleh Toupa thu dong dinga nou hon sawlpa Juda kumpipa kiangah hichibangin a chi un, Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, Na thuzakte tungtang thu ah na lungtang hihnem a a om ziaka Pathian maa na kiniamkhiak a, hiai mun tungtang thu leh a sunga omte tungtang thu na zak a, ka maa na kiniamkhiak a, na puan na bot kek a, ka maa na kah ziakin ken leng na thu ka ngaikhia hi. Ngai di, na pi leh pute kiangah ka hon hohsak dinga, na han ah lungmuang takin na pai dinga, hiai mun leh a sunga omte tungah ka hon tunsak ding thil hoihlou tengteng na mitin a mu kei ding, chiin genin, a chi hi. Huchiin kumpipa kiangah thu a tunta hi. Josia in Toupa thu mang dingin thukhun a bawl. Huchiin kumpipan mi a sawla, Juda gam leh Jerusalem a upa tengteng a samkhawm hi. Huchiin kumpipa leh Juda mi tengteng leh Jerusalem a mi tengteng, siampu leh Levite, mipi tengteng a neu leh a lianin Toupa in ah a hohtou ua, Toupa in ah muhkhiak thukhun bu a thu tengteng a bil ua zakin a sim hi. Kumpipa bel a mun ah a dinga, huai laibu a tuang thukhunte hihkip dingin a lungtang tengteng, a kha tengteng a Toupa zui ding leh a thupiakte, a thu theihsakte, a dan thusehte pom dingin Toupa maah thu a khung hi. Jerusalem leh Benjamin mi tengteng huchibanga om dingin a chi ua, huan Jerusalem a miten Pathian a pipute uh Pathian thukhun bangin a hihta uhi. Huchiin Josia hiin Israel gama a huap tengteng akipan thil kihhuai tengteng a paimanga, Israel gama om tengteng Toupa a Pathian uh na a semsak hi. A damsungin Toupa a pipute uh Pathian a zuih uh a phalsak, a pialsan. A damsungin Toupa a pipute uh Pathian a zuih uh a pialsan kei uhi.